Oji nu sen fala kuzê ki dispertar pamodi na nos kumunidadi, ô seja, ora ki nu txeu pesoas ora ki diskubri falsifikason di stória i entri aspas kuzas spirituais, nu ten stadu ta fla dja kumesa ta disperta, muda di frikuénsia. Oji N kria konpartilha ku nhos nha pontu di vista sobri tudu isu. Pur izénplu, nu sta na un momentu festivu di un sertu rilijion i nes momentu li txeu algen ki ora ki diskubri verdaderu stória ki sta pur ditras di tudu isu, nu ta fla ma nu ka ta komemora. Pamodi? Pamodi? Kuzê ki é spiritualidadi? Kuzê ki sta pur detrás di relijion? É igrégulas. Relijion ka é spiritualidadi pamodi relijion é baziadu na igrégula kriadu pa ser umanu. Kes festa, pur izénplu, é tudu pa alimenta kes igrégula. Agora pergunta é, si bo bu sabe ma kes igrégula é algu negativu ô algu i obskuru, bu ta kontinua ta ta disperdisa bu inerjia pa alimenta algu invizivel ki ta atua pa manteu na kondison ki bu sta ô ta utiliza bu inerjia komu vanpiru. Bo sabe disu. Enbora nu ten familia, u ki nu ten ki Ser konsienti é ma nu ten ki sai di es sistema di konsumismu, troka di prenda, kes kuza djo. Ô seja, si bu ta mora na kaza ku algen ki inda ta faze isu, isu ka ker dizer ma bu ka ta xinta na meza ku es pa nhos kume. Mas tudu kes otus propagandas ka meste faze pamodi sinon ora ki bu fla bu disperta é so na boka. Kuzê ki é dispertar? Dispertar ka signifika mistisismu, nau, i dja N subi di frikuénsia, N sta na otu dimenson, isu más akilu. Maioria parti di algen ki ta fala más ô ménus nisu, nunka experimenta rialmenti ô ka sabe. Ô seja, nu sta na onda pamodi ata fladu. Kel-la é un otu tipu di krénsa. Ou seja, tanbe sta na moda txeu kes kuza di viajen astral isu mas akilu. Bu sabe ma viajen astral, astral é algu plasmátiku, ou seja, é baziadu na bu sentimentu i emoson. U pode tipo ora ki bu sunha, baziadu na u ki bu ata vive, é si ki bu ta sunha. Baziadu na bus pensamentu, bu imajinason, u ki bu ta entra en kontaktu ku el na dia-a-dia, u ki bu odju ta odja atraves di imajen, inkonsientimenti ta fika na bu subkonsienti i ora ki bu deta, bu pode sunha ku algu du jeneru. Mas isu ka ker dizer Ma kel mundu ki bu bai na sonhu ma é un mundu verídiku, real. Nau, é un mundu baziadu na bu inspirason, na bu konhisimentu, na bus sentimentus, etc. Kuzê ki é verdaderu dispertar? Verdaderu dispertar é ten konsiensia di rialidadi ki bu ata vive. Verdaderu spiritualidadi ka é mistisismu, aha, otu planeta, otu mundu. Nau, verdaderu spiritualidadi, palavra spiritu na latin signifika sopru. Sopru é ar, é inerjia, u ki ta da-u vida. Ou seja, bu relason ku planta, pamodi é atraves di fotosintisi di planta ki ta pirmitiu respirason atraves di oksijéniu. Sen planta bu ka ten vida. Enton, é pur isu ki nos ansestrais, spiritualidadi é bu relason armoniozu ku natureza. Kel-la ki é verdaderu spiritualidadi. Pur izénplu, siênsia, biolojia, kímika, mátika, matimátika, medisina é tudu spiritualidadi. Só ki prontu, u pode uza kel konhisimentu pa bu manipula, pa bu distrui saúdi. Sima nos sosiadadi oji ata faze. Bu é un relason ku natureza di predason. Bu ta uza konhisimentu sientífiku, di konhisimentu di biolojia, kímika, pa bu faze medikamentu pa transforma ser umanu na konsumidor. Pa bu kria duensa pa bu bende medikamentu, pa bu provoka sofrimentu. Ou seja, é un relason kaótiku ku natureza, é un spiritualidadi invertidu. Enkuantu ki rilijion ka é spiritualidadi. Rilijion é mistisismu, é dogma, é manipulason mental pa bu akridita na un igrégora kriadu pa ser umanu i nau na u ki Kriador kria, pamodi Kriador kria natureza. Tudu ki bu ta reaji ku el i bu reason armoniku ku natureza é kel-la ki é verdaderu spiritualidadi. I pa bu ten un relason armoniku ku natureza, bu ten ki konxe konpostu di natureza. É la ki ta nanse nisisidadi di siensia, astronomia, fízika, matimátika. É si ki nos ansestrais inventa tudu kes siensia la, na relason spiritual ku natureza. Spiritualidadi ka ten nada a ver ku rilijion. Rilijion é baziadu na egrégora. Ora ki bu fala, pur izemplu, di Kristu, ki é na verdadi un egrégora kriadu pa gregus, Kristos, ki é kuantu ki es bai pa Ijitu, pa Tameri, un inisiadu ki tinha konhisimentu okultu, konhisimentu di mistériu di Osiris, éra xamadu Kerixexetá. Na pronunsiason gregu, ben da Keristu, Kristos. Ora ki bu fla Kristu, e orijinalmenti signifika un inisiadu, inisiadu prinsipalmenti na mistériu di Osiris, Isis i Horus, Osirea Setairu, ki é stória ki es ben panha es kria pirsonajen Jezus, ki móre i risisita, ki ku Horus, ki nase di un Virjen Mai. I Virjen Mai ta da mininu mama. Virjen Mai ki fuji pa rei ka mata si fidju. Tudu kila é mistériu di Osiris, Osiré. I komu foi la na Ijitu, Tameri, ki gregus ilabora ses ezoterismu, undi ki nansi ermetismu, ki é konhisimentu di Djeuti, kes ta fla Toti, kes panha, es kria egrégora Hermes. Hermes Trismegisto é kópia, ô seja, é kópia di nos spiritualidadi sobri Djeuti. Kes fla nomi é Atilanti. Tudu mintira. Pamodi ki é mintira? Pamodi matimátika ka ben di un Atilântida imajináriu. Matimátika ben di Kongu. Kel mésmu povu ki oji ata vive na Angola, Kongu, ki ata ser maltratadu pamodi kenha ki ata faze isu sabe kenha ki es é. A 20 i tal mil anus atras dja es inventaba matimátika. Soma, divizon, subutrason i númerus, ou seja, trasu komu númeru, ainda na épuka, i spasu vaziu komu zeru. Ma es ta fla, no, ma noson di zeru ma ben di árabis ou di Índia. Tudu mintira. Kuandu ki pretus ta dexaba spasu vaziu komu zeru, inda ka izistiba ninhun di kes povu la, nen na Pizadelu, nen i Mezopotamia, pamodi Mezopotamia e a 4, 5 mil anus atras. N fla-u 20 i tal mil anus atras. Sem, ora ki bu fala di jiometria ki ben da piramidi, bu ta bai na Afrika du Sul bu ta atxa 80 mil anu pretu dja tinha inventadu kes abustrason jiometriku. Ten provas. Pretu ta uzaba kapasida, ou seja, konhisimentu di xofaji. Akesimentu pa bu talia pedra ku akesimentu. U ki na Europa so ben parse pur volta di 50 mil anus atras, ki é na verdadi kes pretu, homem sapiens, ki traze kel konhisimentu pa Europa. Tudu kel-la é konprovadu sientifikamenti, inkluzivi sientistas europeu. I pa bo ki ta fla, Nau, arkiolojia é kuza di dimóniu, di iluminati. Nau, bo ta mistura kuza. Arkiolojia é siensia, kel-la ki é verdaderu spiritualidadi. So ki prontu, europeus ô osidentais ta uza kel konhisimentu spiritual la ki relason manipula i átumus, manipula konpostu kímiku, en ves di es uza pa dizenvolve umanidadi, es ta uza pa es dumina. Nton, é moda faka, faka é ka bon nen mau, ma si bu uza-l pa bu mata algen, é negativu. Si bu uza-l pa bu na kuzinha pa fasilita-u trabadju, é puzitivu. É si ki é spiritualidadi, bu relason ku natureza. Si bu relason ku natureza é armóniku, é un verdaderu spiritualidadi. Si é dizarmóniku ô predator, é un spiritualidadi invertidu. Rilijion ka ten nada a ver ku isu. Rilijion é dogma, é manipulason mental. Manti povu na ignoránsia pa dumina. Na kridita na un séu imajináriu ki ninhun des ka sabe si izisti. Mas es ta suporta tudu umilhason na speransa di bai pa un séu ki es ka sabe si izisti. Pamodi es skese kenha ki es é. Ba ta intende. Nton, kel-la ki é spiritualidadi. Óra ki bu disperta, bu ten ki sta konsienti di jeopulítika mundial. Ô seja, u ki é real di relason di ómi ku natureza. Modi ki pulítikus ta uza konhisimentu pa manipula jeopulítika? Kel-la ki é Dispertar. Dispertar é sai di iluzon. Mas si bu sai di iluzon religiozu, bu entra na iluzon di extraterestri, di mundu subteraniu, di mitolojia di Atilantida, ki nada bu ka pode konprova fizikamenti na relason ku natureza. É krensa. Ka ten nada di sientífiku, di spiritual. Bu ka ta uza nada di konpostu natural pa bu analiza, pa bu odja si rialmenti é verídiku.